Byenveni pour swiv sa revi travay Lasanble. I kouver trwa size. Sa i prozedlwa lo lamannman dan lalwa zidisyer e de mosyon konsernan bato kargo nasyonal ou rezyonal e pye dibwa danzere. Bonn ekout. Pou annan en sanzman dan lakantite larzan ki Prezidan Lakour Dapel e Ziz Lakour Dapel ki pa reste isi i gannyen a lavenir. Sa i dan en lamannman dan lalwa zidisyer ki Lasanble ti aprouve Mardi, prozedlwa prezante par Vis Prezidan Ahmed Afif. Dapre lalwa aktyel, en Prezidan Lakour Dapel e Ziz Lakour Dapel ki pa rezidan Sesel, i aprezan ganny en poursantaz zot saler. Annefe, i de tyer zot saler ki en Prezidan Lakour Dapel e Ziz i resevwar ler zot pa an sesyon, e saler an antye ler zot an sesyon. An adisyon, zot resevwar gratite toulezan, e ler zot kontra i fini, i ariv a son lafen, zot osi ganny gratite. Sa prozedlwa alors, vi ki en ziz ki pa reste Sesel, setadir i pa travay a plen tan konman en ziz dapel, i osi travay swa konman en ziz ou en ziz dapel, oubyen i pe fer en louvraz a plen tan aletranze, nou'n vwar li neseser, apre ki nou'n evalye reminerasyon Prezidan Lakour Dapel e Ziz Lakour Dapel ki pa egzers sa lofis a plen tan e ki pa reste Sesel, e nou pe propoz fer serten restriktirasyon oubyen revizyon dan zot reminerasyon. Ensi, sa prozedlwa pe propoz sa bann lamannman swivan an relasyon avek Prezidan Lakour Dapel e Ziz Lakour Dapel ki pa rezidan Sesel. Premyerman, en sonm ekivalan saler mansyel Prezidan Lakour Dapel ou Ziz Lakour Dapel konman en retainer fee anyel pandan zot term. Savedir zot ganny zis konmansman lannen en retainer fee. Dezyenmman, en sonm ekivalan saler mansyel Prezidan Lakour Dapel ou Ziz Lakour Dapel pandan sak sesyon Lakour Dapel kot zot ekout bann lapel. E trwazyenmman, en gratite 25% totalite zot reminerasyon ki zot in resevwar pandan letan ki zot in egzers konman Prezidan Lakour Dapel oubyen Ziz Lakour Dapel alafen zot kontra. Plizyer manm lopozisyon ti annan dout lo sa bann lamannman ki gouvernman pe fer. Azout avek sa bann mefyans ki ozordi pep Seselwa i annan ver sa ladministrasyon, e parey mon'n dir, alegasyon lenterferans dan bann ka zidisyer, pour mwan, Mr Speaker, mon annan bokou dout e bokou, mon sispekte bokou sa Bill ki devan nou. E mwan, parey mon koleg in dir, mwan osi mon pa krwar mon pou donn sipor sa Bill. Premyerman, timing. Ti annan keksoz nou ti kapab fer pour Seselwa, e ozordi nou pe get ziz etranze avan Seselwa. Dezyenmman, sa Bill, pour mwan, i pa ariv a en letan enportan pour nou, pour pep Seselwa. Mon pa krwar sa bann saler ki pe ganny propoze, ki mon'n tann propoze la, i fason ki ou ganny ziz sa, mwan. Mon pa asire ki nou pe sey fer, ki nou pe sey fix, kwa ki zot pe sey amande, e ki mannyer it serves the best interest of the country. Ki mannyer Seselwa ki pou al debout devan Lakour Dapel demen pou al pled en kes dapel pou annan sa plen konfidans ki zidisyer Sesel pou fer li zistis. Pour bann manm LDS, i kapab ki bann manm US pa pe ganny en konpran akoz pe annan sa bann lamannman. Entervenan avan mwan, swa i pa pe konpran sa prozedlwa ki pe ganny prezante, swa i pe fer malis pour senm en konfizyon e lafreyer, e senm en dout lo lentansyon gouvernman pour sey enterfer avek prosedir lazistis dan pei dezorme. E alor mon ava dir avek bann dimoun ki pe ekout nou, pa bezwen tonm dan sa latrap. Propozisyon ki devan nou, i pe fer ki i dir ou pou dir, ler ou travay, ou a ganny peye. Ler ou pa travay, nou pa oblize pey ou. Onorab Manm Lasanble US, in demande, eski timing, oubyen plito in kategorikman dir ki timing sa Bill i pa bon. E ki a en serten moman kot bokou dimoun pe struggle pour fer de bout zwenn, nou pa devret pe koz lo ogmant reminerasyon en serten kous nou sosyete, setadir bann ziz ki non-rezidan. Si Lonorab ti'n fer son kalkil byen, i ti ava'n vwar ki se presizeman sa ki sa Bill pe fer. I pe redwir saler sa bann ziz pour ki sa larzan i kapab ganny servi pour sa bann dimoun ki li menm li i pe sey defann. Letan i ti ferm deba, Vis Prezidan Afif ti dir ki sa bann lamannman pe fer prosedir vin pli senp. Son rasyonal se ki eski i fer sans pour nou kontinyen annan en sistenm kot en ziz ki non-rezidan i kontinyen ganny pour sak mwan de tyer son saler kan i pa pe vin pour okenn sesyon? Enn. Eski i fer sans pour nou kontinyen donn en gratite tou le lannen? Eski i neseser pour nou donn 50% ankor gratite alafen son term 5 an? Olye fer sa, lamannman pe propoze, akoz nou pa met tousala de kote e annou fer li vin bokou pli senp? Ki mannyer i pou vin bokou pli senp? Nou pou dir, be, annou get zis sa peryod ki sa dimoun i travay. E si nou anvi atir bon kalite, annou met en reminerasyon ki rezonnab. 22 manm LDS prezan ti vot an faver sa bann lamannman, personn pa'n vot kont, e wit manm US prezan pa'n vote. Lasanble pe demann gouvernman pour etidye sitiasyon avek bi pour ankouraz, an partenarya avek sekter prive, en proze bato kargo nasyonal ou rezyonal pour Losean Endyen. Sa, swivan sitiasyon zeopolitik mondyal vizavi transportasyon komodite e komers, kot i ganny gouvernen e kontrole par volim provizyon e demann. En mosyon anmennen par MNA Grand Anse Mahé, Waven William. Nou annan en lekol maritim ki kapab pous nou zenn dan sa direksyon, olye zis dan tanker. Mr Speaker, si gouvernman Sesel ouswa sekter prive Seselwa zot mank kapasite pour fer li, mosyon pe dir antre an partenarya ek pei zanmi pour fer li. I pou zener plis benefis e donn plizyer nou bann antreprener plis lankourazman e konfyans ki loportinite e pli gran marse pour eksplwate pe ouver. Mon repete, en pli gran marse prezante atraver Lakor Kontinan Lafrik, marse lib. Mr Speaker, letan loportinite i vini, pa dir mon a get pli tar, annou bat sa fer letan i so. Annou pa esper en pli gro katastrof ouswa fenomenn mondyal aplatir nou ater epi rode ki nou pou fer. Mr Speaker, ki Bondye i diriz nou e ki nou osi kontinyen annan lafwa dan nou demars e rev pour agrandi nou rezilyans, pour reste soutenab e relevan pour lavenir. An segondan sa mosyon, MNA Beau Vallon, John Hoareau, ti dir ki annan en volonte politik pour fer sa kalite demars. Nou vwar pour dir i en problenm reel ki nou pe fer fas avek, akoz de pli zan pli, tou bann sekous ki pe arive dan lemonn, parey loter mosyon in dir, sa sekous zeopolitik, i fer ki manze, pri manze pe vin pli ser pour nou, pri lavi pe vin pli ser pour nou akoz lefe transportasyon. Mr Speaker, en kestyon nou bezwen demande, eski i annan en political will pour fer sa kalite demars? Mon pou dir wi, akoz nou menm nou koz souvan lo korperasyon Sid-Sid, lo en korperasyon ki anglob bann pei Sid larezyon. Nou pe koz osi lo sa African Continental Free Trade Area, ki pa tro lontan nou ti siny sa, nou ti ratifye sa lagreman dan nou Lasanble. E sa, dan li menm, i montre pour dir komers ant bann pei Lafrik i a en nivo ki pa akseptab an se moman. MNA Mont Fleuri Michel Roucou, li, in aprann ki STC in deza seye dan en tel demars. Dan lepase, STC li menm li, in seye fer serten demars kot zot in apros serten endividi, bann biznesmenn, swa ki dan biznes bato li menm li, pour sey gete ki mannyer zot kapab sey rod en fason pour soulaz nou pep, akoz parey nou konnen STC li menm li ki enport bokou keksoz de baz pour nou pep. E zot in bezwen war zot kot zot in kit dan semen. Akoz, Mr Speaker, akoz i kout sitan bokou, akoz i pou bezwen annan sa kantite marsandiz ki pe ganny enporte pour sa dimoun kapab benefisye li menm li. Pour MNA Port Glaud, Egbert Aglae, pou neseser annan kozri lo nivo sef deta bann pei ki bord avek Losean Endyen. Mannyer Mosyon in ganny klase, mon pa pe war en lakonpannyen sorti Sesel lo li menm fer en kalite lenvestisman dan sa magnitid e ki pou ganny sipor tou pei larezyon an term ekonomik. Sa feyderout i bezwen konmans par bann gouvernman, bann heads of state. Diskisyon i bezwen ganny fer. E la kot mon pe dir sa lentegrasyon rezyonal i antre ladan, kote diskisyon i bezwen konmanse. Gouvernman Sesel, parey ti pe ganny fer avek tourism en lepok, ler ex-Minister St Ange ti la, kot ti vin ek sa konsep Lil Vanny tourism. Si in marse, si pa'n marse, mon pa tro konnen, me selman ti pou en konsep entegral ki ti pou gouvern sa nou bann zil Losean Endyen, kot i konsern domenn touristik. Be nou kapab vin ek en model en pe similar, kot bann diskisyon bilateral, e apre i ava tonm lo nivo miltilateral, akoz ler nou pe get rezyon, nou pa kapab mazin zis sa senk pei li menm li. Nou pou annan nou bann pei lo kontinan, parey Kenya, Tanzania, Mozanbik, nou pou annan Sid Afrik, ki bordaz avek Losean Endyen. Mon krwar ki enportan ki zot osi, zot bezwen kapab antre dan sa formil pour nou kapab ganny en marse. MNA proporsyonnel US, Johan Loze, pe propoze ki annan fasilite an plas pour ki bato ki vin isi pa retourn vid. Si zot met devan gouvernman ki nou kaptir en pe sa massive volume of seaborne trade ki annan dan nou losean otour nou, avek en por ekipe pour desarz kargo, e en container park, en container farm ki kapab met en bon volim container ater, enn pour dry containers, lot pour reefer containers, akoz ou bezwen zot egalman, pou bezwen ou en reefer container park osi, pour refrigerated containers. Ki nou pou kaptir en pe sa bann volim, zot a vini, zot pa fer, parey zot fer Dubai, parey zot fer Sid Afrik, zot a vini vitman, poz zot container ater, pran sa ki annan lezot pour zot pran, pran al avek. E nou bato osi ki pour nou, atraver bann diferan shipping companies, lokal e enternasyonal, i osi ava ganny en volim dan sa bann containers ki isi ater dan nou container park, pour li osi letan i steam away from our shores, i pa steam empty. I ava annan en keksoz. Letan i ti ferm deba, Msye William ti apresye bann pwen e sizesyon ki bann manm in fer, e dir ki fodre vwar kwa ki ti pe ganny fer dan lepase pour amelyor lo la. E i bon nou fer note, Msye Speaker, ki lontan Nordver ti al sers disik Kenya. I annan plizyer bato ki'n fer li. E mon santi pour dir nou bezwen vwar kwa ki ti pe ganny fer oparavan, ki bann febles, e amelyor lo la, anmenmtan al dan larezyon pour osi vwar ki fason sa partenarya ki pa zis pou dan benefis Sesel, ava benefis bann pei lo les kontinan Lafrik, dan larezyon. 28 manm in vot an faver sa mosyon, personn kont e trwa pa'n vote. Lasanble in osi aprouv mosyon ki demann gouvernman pour imedyatman adres sa sitiasyon pye dibwa danzere lo propriyete gouvernman ki pe poz menas a lavi e propriyete prive dan bann kominote lo Mahé, Praslin e La Digue. Mosyon anmennen par MNA Anse Royale, Sylvane Lemiel. Tou dernyerman, distrik Anse Royale in fer fas avek detrwa ka kot gro pye dibwa in sorti lo later gouvernman e tonm atraver semen e andomaz propriyete prive serten endividi. Sa i enkli zot miray, zot lakaz, transpor, e dan serten ka, semen li menm in ganny andomaze. Dan lamazorite sa bann ka, se SLTA ki'n pran sa responsabilite pour koupe e fer retir bann debri ki'n tonm atraver semen e ariv lo propriyete prive en endividi. Kestyon ki mon oule demande se, ki arive avek propriyete ki ganny andomaze, espesyalman si zot napa en lasirans? MNA Perseverance, Desheila Bastienne, i vwar sa mosyon vreman valab e ki pye dibwa danzere i lo propriyete prive osi. Mosyon anmennen par Onorab Lemiel i en mosyon tre valab e i vreman bezwen latansyon irzan. Ler mon dir latansyon irzan, se ki ozordi nou bezwen pran kont ki avek sanzman klima, nou nepli kapab fye lo prediksyon letan. Bomaten ou leve, divan i normal, soley pe tape, tou keksoz i oke. Dan lazournen, i kapab zis sanze e bokou lezot keksoz i kapab arive. Mosyon i dir ki Lasanble i demann gouvernman pour imedyatman adres sa sitiasyon pye dibwa danzere lo propriyete gouvernman ki pe poz menas a lavi e propriyete prive dan bann kominote lo Mahé, Praslin, La Digue. Mr Speaker, fodre ki nou osi pran kont ki annan bokou propriyete prive ki annan bokou pye dibwa ki ozordi zot osi zot pe poz danze a lavi e osi lo semen piblik. Pour MNA proporsyonnel US, Wallace Cosgrow, dapre son leksperyans dan Minister Lanvironnman, bidze pa ase pour fer sa travay koup pye dibwa. Eski nou kapab rode kot en pti pe larzan, tir isi, met li laba anba sa vot, e fer ki lannen 2023, plis louvraz ava kapab ganny fer pour deal ek bann pye dibwa danzere obor semen, ki afekte lenfrastriktir propriyete gouvernman, me osi lenfrastriktir propriyete prive. Petet nou bezwen gete osi si i annan nesesite pour restriktir lafason ki nou deal avek sa. Eski nou kontinyen kit avek seksyon lafore ki li son louvraz se protez lafore, nou pe dir li koup pye dibwa, me son louvraz se protez lafore, ouswa eski nou donn li avek, mwan mon ankor dir DRDM, kot li i devret annan en pli gran rol, annan en pli gran, konmsi ou war en pe pli lwen, deal avek disaster management, idantifye bann pye dibwa ki en problenm, ki kapab koz en dezas, e donn li en bidze, fer li deal avek, dan plas ki zis i kordinen, i ava kapab osi annan en bout lenplimantasyon. MNA Anse Etoile, Georges Romain osi, ti demande ki Divizyon Risk e Zesyon Dezas i annan en rol pour zwe dan sa sitiasyon. Mon lans en lapel pour ki nou kapab travay pli pre ansanm avek bann antite ki ofer sa bann kalite servis pour distrik, ki keksoz ava kapab mars pli byen. Mr Speaker, la mon ti a kontan lans en lapel avek DRDM pour li kapab petet ganny sa manda pour kordin en survey dan tou distrik pour regard tou bann pye dibwa ki poz en menas pour nou bann lakour e nou bann zabitan. Mon mazinen ki sa i a fasilit sa prosedir pour kapab rezoud sa problenm san ki nou dimoun pou bezwen tap plizyer laport pour kapab koup sa bann pye dibwa. Pour plizyer lezot manm, i annan striktir e prosedir an plas konsernan sa size. Bann pye dibwa ki lo later gouvernman, i deza annan en prosedir an plas. Enn de fwa, mwan mon'n fer, mon DA in fer, mon clerk in fer, e keksoz in rezoud. Savedir i annan striktir an plas. Me nou, nou bezwen konnen ki mannyer nou akse sa bann striktir. Local government, si mon byen, i annan li 3 milyon roupi. 3 milyon roupi, e ladan, si mon byen, i annan anviron 500 mil pour koup pye dibwa. E si i annan en problenm, zot konman MNA, zot in DA zot. I annan kat DA la anndan ki'n deza DA. Loter Mosyon ti DA. Nou pran sa problenm nou anmenn kot distrik, kot administrasyon distrik, e DA i fer bann formalite, e bann keksoz i ganny arive. E nou Bel Air, se sa ki nou fer. Letan i ti ferm deba, MNA Lemiel ti aksepte ki i annan striktir an plas, me i ti demande eski i pe marse. Wi, striktir e prosedir i annan an plas. E sa striktir ek prosedir pa fek ganny mete sa, in ganny mete depi ler nou gouvernman ti la. Me eski i pe marse ozordi, sa striktir? Sa ki nou problenm la. I annan nesesite pour streamline sa bann prosedir e fer li vin pli efektiv. Akoz sinon, mon pa ti pou'n anmenn sa ozordi la dan Lasanble. Si mon pe anmenn sa Mosyon dan Lasanble ozordi, i vedir ki nou pe rankontre problenm dan sa laliny. E se sa ki mon'n anmenn sa Mosyon pour nou diskite ansanm ozordi. Pa pour fer politik parey serten in vin fer, ki konmsi pe anvoy sa dan nou figir. I keksoz i ka reel ki menm i annan MNAs lo zot kote latab, dan gouvernman, in fer resorti ki i en problenm. Nou'n koze dan koridor partou, wi, i en problenm. Me annou pa fer konmsi nou pe vini pour nou vin fer politik ouswa pour bat sa dan nou figir, konmsi pour dir si premye prezan ki nou war. Nou tou nou konnen pour dir sa problenm lontan i egziste. Sa Mosyon in ganny laprouvasyon 25 manm e trwa manm pa'n vote. E se la ki nou termin sa revi. Mersi pour swiv e pas en bon lasemenn travay.